Keerellossini Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiyo. Babbaxxitino wayi doorshuwa garunni horonsi'ne arri gorsu loosinni qamadete laalcho laashshate hixamanyine loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu egensiisi. IFDR Gorsunna Gammoojjaame Qooxeessi Ministeere Sidaamu qooxeessira handaaru looso irkisate 300 waa goshooshshanno paampe uytino. Akaalu Xilahun. IFDR Gorsunna Gammoojjaame Qarqarra Ministeere Ministeere Injiiner Aysha Mehammediti mootimma qamadete laalcho wayi doorsha horonsi'ne arri yannara halashshe loosatenni gobbaydinni eessinannita gatisate loossanni noo looso irkisate ministerete loosi mini gorsu ijaara loosate ledote qoqqowubba irkisatenni dilaalasi fulanni noota coyidhino. በተለይ ዘንድሮ ደግሞ በመስኖ ስንዴ ለማልማት ኃላፊነት ከወሰዱ ክልሎች አንዱ ይሄ ክልል ነው። Tayxe gorsunni qamade laashshate qeecha adhitino qoqqowubba giddo Sidaamu qoqqowi mittoho. Ministerete loosi mininkeno babbaxxitino gobbate qarqartora loosantanno latishshu loossa qineessate looso loosanno. Roorenkano gorsu latishshi loossa lao tugge loossanno. Jajjabba gorsu ijaarra ministerete mini loosanno. Shiimmaadda kayinni qoqqowubba loossanno. Tennera kayinni woxunna wolootta irko assineemmo. Sidaamu qoqqowi jawa wayi jiro wolqa noosita horonsi're qamadete laalcho halashshe loosanno gede 300 waa goshooshshanno paampe irko assitinota kulte tenne irko kaajjishshe suffannota xawissino. ስለዚህ ዘንድሮ እዚህ ክልል ላይ የሚሰራውን የመስኖ ስራ በተለይ በበጋ የሚሰራውን ስራ ለመደገፍ Tayxe konni qoqqowira loonsanni gorsunni arri qamadete laalcho loosate ikkitanno waa goshooshshanno 300 paampe irko assate kawiicho leellinoommo. Irkonke konni ka'irano qoqqowu xa'monna hasatto garinni kaajjite suffanno. Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu qoqqowu gobbate sokka adhe albaanni loosante egentinokki 10,000 hektaare baatto arri qamadete laalcho loosatenni dikkote sagalete hasatto wonshatenni sae gobbayidi dikkora shiqishate mixo amade looso hanafinota coyi'rino. እንደሚታወቀው ሀገራችን ድህነትን ታሪክ ለማድረግ እንደዚሁም የስንዴ ድህነት በተለይ በእጅ አዙር ሉዓላዊነት ተጽዕኖም የሚፈጥር በመሆኑ ጥገኝነት ነው። Gobbanke buxima xagge assate noose jiro horonsidhe qamadete laalcho laashshatenni irkiraanchimmatenninna huucciraanchimmatenni fulate lao tugge loossanni afantanno. Qoqqowuno tenne gumulate mixire loosu giddora e leellanno. Sidaamu qoqqowi gorsa horonsire arri qamadete laalcho 10,000 ali hektaare baatto aana latisatenni 900,000 kuntaala gamba assate mixire loosanni no. Qoqqowu jajjabba wayi qile ume hattono gorsu ijaara ijaaratenni looso gumaamo assate loosanni nootera ministerete loosi mini konne waa horonsira dandiinanni paampe irko assasinni galatasi shiqishe xaano ministerete loosi mini irkosi kaajjishe sufanno gede xa'mino. አስፈላጊ የሆነ የውሃ አማራጮችንም ለዚሁ ስራ ለማዋል ጥልቅ ጉድጓዶችን ጭምር እየቆፈርን ነው የምንገኘው። Gorsu loosira hasiisannoha waa qixxeessate looso loonsanni hee'noonni. Muli barrinni 900 meetire qile bale umme Hawaasi gaangaawira fushshinoonni. Mittu sekendinni 6 litire waa burqisa dandaanno. Konninnino 1,000 hektaare baatto latisate qixxeessinanni hee'noonni. Woloota doorshuwan horonsiratenni Hawaasi gaangaawira 4,000 hektaare baatto konni albaanni latte egentinokkita latisate qixxaambanni hee'noonni. Konne looso gumaamo assatenna ministerete loosu mini noonke wolqa horonsi'ne loonse laalcho gobbate giddo horonni sae gobbayidi dikkora shiqishate hattono gobbate sokka gumulsiisate assitinonke irkora woyya galatinoe. Lokka Abbaayyu woradira Gidaawu kofatto horonsi'ne 3,000 hektaare baatto latisate baattote qixxaawo gunde loosu giddora e'noommo. Konnira qoqqowoho xaano irko jawa ledonniti hasiissanno. Qoqqowu gibrinnu biiro sooreessi Kalaa Mesfini Qarrihu arri gorsu looso roorenka arri qamade loosate mixi'noonni mixo gumaame assitanno irko ikkase kule tenne jironna wole qoqqowoho noota gatamaratenni laalcho lossate loonseemmo yino. Xa konne qamade loonseemmo yine bandoommo 15 woradaati. 15 woradira mitowa wayi injo ijaarroyi sonoonni wayi nookkiwa qile bale no umayikkiwa pampetenni xuurre fushshine kiinfanna woyim hayikkinsanna laashshitaati bandoonniti no. Albaanni yawu 900 pampe ikkitaati anganke no. Beenkoyti no woradda woraddantenni xa anganke 102 babbaxxiteyo injo afi'noommoti 102 no. Tenne lenday woyte lowo eltooti yaate ninkera. Xa teyo 700 ikkitawo paampeeti afi'noommohuna kuni lowo injooti, Maganohono galatu iillona. Qoqqowu gorsu latishshi ejense loosu harisaanchi kalaa Yooseef Belaynehu, qoqqowoho jajjabbanna shiimmaadda gorsu ijaarra hala'ladunni loonsanni hee'noonni yee, tinino baatto loosidhe galtinnore horaameeyye assitannota ikkase kulino. Qoqqowinke giddo pirojekitubba duucha pirojekite gimbaata jammarre lemiina sase pirojekite ikkitaata lowo waagi 4 miiliyoone birri ale ikkaa birrinni gimbaata harinsayi hee'noyi. Tini pirojekitubba gooffa woyte hala'lado daga pirojekita ijaarre akkawaawera noota duucha daga horaameette assitawo yineeti hendayihu. Tini abzenya noohu kayinni albaanni Haraa wayi akkawaawera massineeti gimbaata ganabba'noyihuna xa Haraa wayiwiichinnino fulle Hawaasi gaangaawira yaw muli barri giddo la'inoyi hedeemmona 900 meetire eela qolle bale umatenni qoqqowinke giddono ikkito umikkita gorsu hajara togoo bale umme waa fushshate looso loonsoyihu danchu gari goofiyo. Madawanyu gorsu loossa kaajjishate daga sagalete umose dandiitara loonseemmori madawanya loossa noo gede heedheenna baxxeyo garinni 2015 maarote diro gobbate gede jammarroyita sinde arri sinde winxe leellisha hasiissawo loosa hasiissawo dagankeno gobbanni irdaata agadhitawe fulte uminsa umose dandiiteyo gobba assate assinanni sharro giddo qoqqowinke gedeno jammarroyerno kuriuu loossano halashshineeti loonsayi afammeemmo. Tenne yanna giddo lowo geeshsha wayi hasiise noonke yannaranna waaho shiqishate loosono gobba gale loonsayi hee'noommo yanna techo kageeshshi kiirota woxeho qolliha ikkiha ikkiro shiima di-ikkita 300 paampe yineemmo woytena kageeshshi paampubba abbite ministeer mesriya beetete gede irko assinonketi wonanku kikkiseemmo qooxeessira noonke anjenna halashshine ka'neentinni qaafe harate anga amadeyonke akkawaawera lowo wolqa aannoricho ikkino daafira ninke loosi mini gedeno lowo geeshshaati hagiidhinoommo. Meessinna qarqaru co'ichimma agarate loosi fayyimmatenna miinju lophora luphiima qeecha afi'rinota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissu. Biirote deerrinni kalqete 19 gobboomu deerrinni 14 yannara anga hayishshi'rate barri ayyaana Hawaasi Gaangayi woradira ayirrinsoonni. Kaasa Jombolla. Bocaasa 1 2015 maarote dirinni kayse Sadaasa 9 2015 maarote diri geeshsha ayirrinsanni keeshshinoonnihu kalqete 19 gobbate deerrinni kayinni 14 yannara anga hayishshi'rate barri ayyaana Hawaasi Gaangaawi woradira Jaarra Daadu umi dirimi rosi mini hoowera ayirrinsoonni. Amanyoote hasaawunni faninohu qoqqowu fayyimmate biiro layinkinna dhibba gargaratenna fayyimma bowirsate handaari sooreessi kalaa Belayne Baqqalihu coyi'ranni, meessinna qarqaru co'ichimma agadha xibbuunni settaa anga ikkitanno xisso gargarate kaa'litannota xawisino. Anga hayishshi'rate calla manchi beettira taraabbannota baakteeriya, vayirese yine woshshinanni jarme settawo angayi gargadha dandiinanni. Xibbunni settawo anga ikkitawo dhiwanna kuri taraabbawoti anga hayishshi'ratenni calla gargadha dandiinannite. Tenne ledo amadamehunni anga garunni hayishshi'ra hoogate calla kalqete deerrinni diru giddo 9 diri woroonni noo qaaqquulli mitte bixxille 8 miiliyeene ikkanno qaaqquulli diru giddo lubbamawo. Wole ragaanni anga hayishshi'rate ledo gobbanke Itophiya dange la'neemmo woyte anga hayishshi'ra hoogate ledo calla amadamehunni diru giddo 2,000 ikkawo qaaqquulli godowa gobbara qolaworichi lubbamawo. Anga wona soqqantu bikki hayishshi'ra hoongiro mageeshshi manna mageeshshi dume lubbamate sayisse utawo dhiwamate saeenna lubbamaati kayisayi noommo. Handaaru loosi fayyimmate agarooshshira ledote miinju lophorano jawa qeecha afi'rinota kalaa Belayne buuxisino. Dhiwanaho anga hayishshi'rate calla jawa jawareeti. Jawa jawu dhiwani gantayi jawu dhiwanira fultawo fulawo woxi gatawo woxu hakku gatihu investimentete hosawo loosoho hosawo maatete jireenyira hosawo konne illachisho gari anga hayishshira miinju lopho abbitawota ikkase dagoomittete lopho abbitawota ikkase dagoomaho busullete doogo ikkase daganke dhiwanaho reqeccitawota gatinse latishshaho bobbakkawo gede assatenni hara hasiissawo. Hawaasi Gaangawi woradi rosu minna borro mini sooreessi kalaa Zerihun Yohaannisihu isi widoonni, rosaano barraho afidhinoha co'ichimma agadhate rosicho maatensaranna darawonsara rosiisanna uminsano loosu aana hosiisa agartannota huwachishino. Kowiicho nooti rosaanonke qaensa higgawo woyte amansa xaaddawo, Anninsa xaaddawo, roduuwinsa xaaddawo, duuchankawa ammanote mine ikko minenke qaenkera ikko addi addi sokka sayisatenni anga hayishshira hoogatenni mayi xisso dagganno, anga hayishshi'nummoro kayinni mayi xissonni umonke gargadhineemmo yitannota lowo sokka adhitawo yine agarreemmo. Kawiino hanni rosu mine sayinseemmo yannara duucha rosaano kowiicho hee'neemmo, shumate mine horonsi'neemmo, shumate mine horonsi'neemmo yannara anganke fulleemmo gede saamunu hayishshira hoongummoro, saamunu hoogiro buluulu hayishshira hoongummoro addi addi xisso amaddeyo manni horonsi'riha ikkiro hakkoye shumate mine angate kinsoommorinni ikko lekkate kandoommorinni qaenke xisso adhine ha'neemmota de'a dinonke. Meessinna qarqaru co'ichimma agadha kaa'litannorenna agadha hooga abbitanno gawajjo barraho sayinsoonni sokkanni huwattinota rosaano coyidhino. Anga haashi'nummokki inteemmoha ikkiro angankera shumate ha'ne dangeemmo wote bakteeriyu qa'manno. Hakko bakteeriyi sagalete ledo chuunceemmo wote giddora eanke. Saanse taagarinni maati? Hakko eiro ikkiro mannimmankera fayyimma hunanke. Kolleeru xibba hattono godowa gobbara qolaaha hattoo xibba fayyimmanke hune hattoo xibba iillishanno. Haashira hoongumoro bashta uminkera qolte qarra abbita. Haashi'nummoro keeraanchimma heedhanke. Keeraanchimma hasiissanno. Shumate minira ha'ne dange haashira hoongummoro godowu game abbita qarrano abbita.